Is é an gnáthóg coillearnach an-tábhachtach mar brath ar a lán fiadhúlra ar sé le maireachtáil. Tá a lán de na n-éan beag ina gcónaí i gcoillte. Tá siad ag brath ar chrainn do bia agus fothain. Éan cosúil le an Rí Rua. Agus b'fhéidir an éan is mó grá sa tír, an spideog, lena cíche dearg agus muinín. Is iad na coillte bhaile ar éagsúlacht na hainmhithe go leor acu ar deacair iad a fheiceáil, mar bhogann siad go gasta agus ní féidir leat a fheiceáil áit ina gcónaíonn siad, cosúil leis an luch mhór. Tá an teaghlach maintín ina gcónaí i gcoillte. Is é an maintín mór an gceann is mó. Is iad na baill eile den teaghlach, an maintín gorm, an maintín iar fada agus an maintín dubh. Is féidir le ainmhithe nua a fheiceáil sa choillte in Éirinn, an vól brúigh. Bhí sé le feiceáil sa chéad am sna seascaidí i gContae Ciarraí agus féidir é a fheiceáil go leor áiteanna ar fud na tíre sa lá atá inniu. Ceaptar a tháinig sé anseo ar a bhád. Tá dathanna geala ar an corcrán coille ach tá sé deacair a fheiceáil an éan seo mar tá sé an-cúthail. B'fhéidir ar ceann de na héin is suimiúla i gcoillte na hÉireann, an snag. Siúlann sé suas an crann cosúil le luch, ag cuardach le féideartha faoin chúirt. Tá an leon dubh go héasca a aithneoidh lena chleite dubha agus an gob oráiste geal. Tá sé an-coitianta agus féidir é a fheiceáil ar fud na tíre. Is féidir ainmhithe eile a fháil sa choillte, an francach donn. Is é seo an-rathúil creimire mar is féidir leis maireachtáil in áit ar bith. Is é an foinse bia d'ainmhithe cosúil le an sionnach agus an clamhán. Is é an colm coille an colm is mó agus is coitianta in Éirinn. Is éan álainn é. Itheann sé feithidí, síolta agus plandaí óga. Is iad an spioróg agus an clamhán na héin is coitianta a fháil sa choille na hÉireann. Is é an coinín Ainmhithe amháin a itheann an clamhán. De ghnáth, bíonn na caonaigh i bpáirceanna ag faireadh, ach bíonn siad i comharsanacht agus na coillte freisin, á cheilt ó chreachadóirí. Is é an pasán ainmhithe eile é ar an eolas go bhfuil fáil i gcoillte. Is iad na fir éin an-dathúil. Ní hé an t-éan dúchais. Tháinig sé ar dtús ón hÁise. Bíonn sé ag tógadh le lámh agus tá siad leagtha saor in aisce mar gheim ar an tuath na hÉireann. Níl gach éan maraítear rith an tséasúir lámhach. Tá ainmhithe dúchais amháin in Éirinn i dtrioblóid, an t-iora rua. Bhí sé uair amháin ar fud na tíre ach is féidir é a fheiceáil ach amháin i cúpla áiteanna na hÉireann sa lá atá inniu. Is ainmhí aclaí é. Bíonn sé ag rith agus léim ó chrann go crann. Is creimire álainn é agus i bhfad níos grá murab ionann agus an francach. Braitheann fiú éin uisce cosúil le an corr éisc ar choillte mar tógann sé a nead ard suas na crainn is mó. Bhí an fia rua ar thart na tíre ag am amháin, cosúil leis an iora rua. Ach anois tá sé mar species i mbaol, mar gheall ar an dífhorasú agus níos mó fiach. Caitheann siad a lán ama ag faireadh sa tír oscailte, ag filleadh ar na coillte le pósadh. Is é an caora fia rua ainmhithe go hiontach lena banna mór, a úsáideann sé chun troid caoranna eile i rith na reithe. Tá sé in am oíche agus tá cúpla ainmhithe ag siúlann thart. Codlaíonn an broc ina brocach i rith an lae. Musclaíonn sé gach oíche agus faigheann sé a chuid bia is fearr leis, peiseanna talún. Nach bhfuil an sionnach fanacht fhada mar tá sé ar shiúl chun fiach. Tá a lán difriúil ainmhithe i gcónaí sna coillte. Is é an rud luachmhar agus ba chóir é a meas ar agus a chosaint.